İnşaatı biz bir şeye çıkarken o alan. Tamam o zaman. Bu inşaat, tabii, tabii, doğru, doğru, doğru. Ha, inşaat mafyası var. Şimdi işte bak, onlar güzel restore edilsin. Çok güzel, çok harika bir yer. Gerçekten içinizde böyle gizli bir yerlerde kalmış diyoruz. 3717. Yüklüdür ha. GSM operatörlerinden bize ulaşabilir. No çi hal o, aman aman, no çi hal o, aman aman, no çi hal o, no çi hal o. Devam. Teşekkür ederiz abi. Teşekkür. Devam ke, ez ancen kamera. Öyle mi? Ez vengî gêna ha. İki var zaten. Ha, ses. Neydi o? Çayê bermena, çayê sîvena, çayê bermena, çayê sevena, derdê to çik o, mi ra nêvana, derdê to çik o, mi ra se vana wey. Dewê, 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 esmer dewê, wezê şono xerîbîye, birîna mi kura, to rê bermeno, birîna mi kura, to rê bermeno, vay. Çayê bermena, çayê sîvena. Nereye gidiyoruz? Böyle sağa git, devam et. Sağa git, devam et. Daha önce gelmiştin ya. Böyle git biraz ha. Derdê to çik o, mi ra nêvana. Derdê to çik o, mi ra se vana. Bonê yarê mi ra dûr o. Ay, dar abi, orada dur. Yarê mi rê nana rûnî poto. Di en, di en. Muharrem abi, bo mi? Nê vanê ke tu wa yayın bikirê, tu rojê verî Diyarbekir. Ha? Yewmîye bidê to, ha bo mi ra, 50 kağıt bidê to. 100 kağıt. Ha? Wa 100 kağıt bidê ha. Hadi xo baş bo. Wa berê to, tamam. Güle sağ. Şima adirî kenê hewn a? Şima adirî kenê hewn a? Çekme, na tirkî nêancena, zazakî ancena. Şima zazakî zanê vajê? Şima kenê adirî hewn a kirê? He? Abo Emre. Şş. Şima kenê, ti kenê adirî hewn a kirê? Ti hewn a kirê? He? Şima se kenê adirî? Umra, meveşne ya. Şino huna da. Dapîr yena dana şima ro. Dapîr bên naros. Dapîr ame, dapîr, dapîr, bira mi, bira mi. Çik, çik, ca dapîr ame. Oo, bira mi, çik, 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 çik.